In de Meddagstünn. To de Tiet, as in Niestadt in Holsteen noch en Amtsgericht weer, sall vör vele Johren düsse Begevenheit to verhanneln west sien. Kuddel Frees harr in Oostholsteen en heel groten Burenhoff mit veel Arbeitslüüd, de för em ehren Deenst döön. So weer ok en boomlang Minschen mit Naam Jochen Oellerich bi em as Knecht anstellt. Man Jochen Oellerich weer, as dat schien, daags noch nich noog utlast, denn he füng jümmers weller mit de Kökschen un Melkdeerns op'n Hoff lütte Techtelmechtels an. Un een so'n lütt Smuusstünn mit de Köksch Stina Dünnwever harr Folgen hatt. As Stina nu en lütt Deern op de Welt bröcht harr, wull se aver den ollen Slöpendriever Jochen Oellerich partout nich heiraden. Se tru em afsluut nich. So güng de Vörfall vunwegen de Alimente denn to dat Niestedter Amtsgericht. As Jochen de Vadderschaft denn ok anerkannt harr, fraag de Richter em to'n Sluss: „Na, Jochen Oellerich, wie is dat denn nu mit dat Betahlen?“ „Och“, hett Jochen dor blots meent, „och, Herr Richter, dat laat Se man so goot sien. Dor will ik egens wieder nix för hebben. Dor heff ik mi ja blots de Meddagstünn mit verdreven.“